Á háskólasvæðinu rís viðbygging við Gamlagarð. Að ræða 2 3 hæða byggingar sem eiga að hýsa 70 stúdentaíbúðir. Það hefur náttúrulega langt skeið verið svona þörf á því að fjölga og þörf á að fjölga leigueiningum fyrir stúdenta. Þannig að þessi blettur hefur verið í skoðun mjög lengi og aðdragandinn er töluverður en nú sem sagt verið að byggja við húsið. Sigurður Guðmundsson, arkitekt, teiknaði Gamlagarð sem var byggður árið 1934. Hann er elsti stúdentagarðurinn og jafnframt fyrsta byggingin sem var reist á háskólasvæðinu. Það eru 43 einstaklingsherbyggi sem eru þannig að fólk með sitt sérherbyggi en deilir sameiginlegum eldhúsum, baðherbergjum og setustofum. Í hönnun Andrúm arkitekta á viðbyggingunni er gert ráð fyrir að hún falli vel að núverandi byggingum á háskólasvæðinu. Aðalatriðið í hönnuninni var að bletturinn er mjög viðkvæmur, eða staðsetningi þar að segja. Þetta er svona aðkoman að háskólasvæðinu, á horninu á Sæmundagötu og Hringbraut og það þekkja nú margir Gamlagarð. Þetta er svona sögufræg bygging og sem mörgum þykir vænt um. Þannig að það var mjög mikið horft til þess að þessi nýja bygging myndi falla vel bæði af umhverfinu og svona aðkomu háskólasvæðisins og Gamlagarði líka. Svo er náttúrulega annað sem í þessu að hún stendur við háskólaskeifuna, þar sem aðalbyggingin blasir við og þetta varð að rýma allt saman vel saman og taka tillit til allra þessara aðstæðna. Hvenær er áætlað að verkið sé tilbúið? Við reiknum með því að taka húsið eða viðbygginguna í notkun núna næsta haust.